Paso, manera bo ta bisa, e hotel mester ta na benta. Si un hotel ta exitoso, e no ta na benta. Y cu ora esaki ta e mesun gobierno cu a anuncia y celebra cu ta bay trece un hotel di nuebe shen camber all inclusive na San Nicolas. Anto, bou di e e e e e motibo cu nan a duna ta cu pa cuminsa nan ke desaroya San Nicolas y cu e unico hendenan cu ta ta interesa ta hendenan di all inclusive. Ke mester ta bisa bo algo caba. Y e hecho ta cu Aruba ta asina chikito cu bo no por bisa cu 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 bo bisa si pero esey ta San Nicolas e no ta mescos cu mescos cu Palm Beach. E sector industria e industria di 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 turismo afo no ta haci diferencia ey pa Aruba. Aruba ta chikito. E ta manera San Francisco cu New York nos no ta dje Pero diferente. bo sa, mi mi ta durf di bay hasta un stap mas leu. No segun mi discusion si all inclusive mester wordo bini of si e ta bon of ta malo. Segun ami e discusion ey ta history. Pasobra nos a pas'é kaba. Segun mi awor di ki hende kier all inclusive whether we like it or not, nos no ta disidí esei mas. It's out of hand. Nos por sigui hiba e diskushon, pero segun ami e ta un diskushon ku a pasa kaba. Si e merkado a kambia awor di ki nan pa all inclusive, no tin nada ku nos por hasi pa kambi'é. Pero e por kambia atrobe tambe. Kòrda nos ta un hotel ku no ta ofresé all inclusive at all. Esei ta nos eskohensia i e motibu ku nos por hasi esei ta pasobra tin un merkado eifó Ku no mester di all inclusive, ku ta preferá un hotel manera di nos. I e I bo merkado por tin semper mas di nan, pero bo mester merkadiá pa bo haña nan bin bo isla. Ke men e e hecho ta ku nos mester pone nos mes den un posishon ku nos por atraé e hendenan ku kier EP en bes di all inclusive. Ah, e merkado di EP semper ta bai te, gewoon e ta birando mas chikito i all inclusive ta birando mas grandi. I at one point bo ta yega na un kaminda ku bo yega bo máksimo na all inclusive o máksimo na EP, e ta bai balance out. Pero pa wor aki nan nos bisa nos ta bai grijp in den dje, mi ta haña poko peligroso. O prome ku nos bai break, nos sa ku turismo ta un ekonomia mas dinamiko ku tin. Si konstantemente bo ta deal ku un kantidat di hende di diferente pais, kada hende tin nan gusto, kada hende tin nan deseo. Bos ta mira ku lokual ta pasando aki nan ta un kos di all inclusive, un kos hopi temporal? Paul, abi pasa den hopi kambio. Prome ku nos kuminsá show no bo a rekordá un par di kos i i ku esaki ban pone ta un pa momento esaki lo ta asina. Bon, laat mi usa un ehèmpel. Mi no tin un crystal ball, mi no sa kiko lo bay pasa, pero mi ta bisa si den pasado timeshare tabata hot. Tur hende ta kumpra timeshare pasobra wak te awe. I tur hende tabata apoyá e benta di timeshare e dia ei, anto hopi hende te awe ta bisa ta bon ku nan ta ei. Pasobra den sierto temporada nan nan ta yuda nos pasobra nan ta keda bin, nan ta leal. Awendia ta masha poko hende ta kumpra timeshare. The hype is over. I i mi ta kere, personal opinion, the hype of timeshare one day will be over as well. All inclusive. Si, bo ta wak, bo ta, All inclusive. oh, sorry, Si, si, si. all inclusive. So bo bo ta wak mas i mas, si bo ta wak the food channel, bo ta wak Anthony Bourdain, bo ta wak hende ku ta interesá den restaurantnan chikitu, cultura, etcetera, etcetera. It's a growing hype at the same time. Ben kiko ta bay pasa? Cu sooner or later mi ta kere cu berdad un otro formula, kiko e formula ta bay ta mi no sa, pero ta cambia, it's like fashion, e ta bay pasa. Esaki ta mesa rondó papiando riba all inclusive y nos a invita awe, manera mi a bisa na mi introduccion, Tisa Lasort, representante di Bucuti, nos a trece Paul Gil, representante di Renaissance, Y nos a trece Ronnie Wicks kende ta representa e cadena di Riu. Esaki ta mester rondó papiando riba All Inclusive. Esaki ta nos segundo programa riba All Inclusive y probablemente lo no ta e ultimo manera mi ta wetando con cos ta bayendo. Un di e argumentonan hopi cu ta wordo treci riba mesa ta tambe cu nan ta bisa di cada hende cu tin cashent dollar di un All Inclusive ta unicamente 20 Dollar ta keda atras den e isla ku ta wòrdu gastá. Tur e resto a wòrdu pagá upfront, ya kaba. Boso tin un idea den boso aserkamiento? Ami por bis, mi por kontestá e pregunta ei, pasobra nos riu ta full all inclusive. Pa kuminsá, 45% di bo gastonan ta overhead di personeel. Koriente, leveransier. Ke men, no matter ki bo hasi, bo por keda ku 50% pafó di Aruba. Per definitie ta bin Aruba. Ok, dus tur kamber ku bo bende, un gran mayoria parti dje plaka ei ta bin Aruba pa paga salaris, sociale premie, loonbelasting, koriente, awa, leverancier. Dus e ta tipo di kosnan ku ta wòrdu bisá sin ku hende ta pensa over dje. I tin No ta bèrdat. Tin otro hotel tambe ku ta hotel den kadena internashonal ku tambe ta hasi prepay na otro paisnan esei no ke men ku no ta all inclusive. E ta. I ku ora ora bo tin empleado bo ta kontribuí na ekonomia. Pasobra empleadonan ei ta gasta den bo ekonomia. E ta turista so ta gasta den ekonomia, bo empleadonan tambe. Osea si mi volg e diskushon no, anto mi ta kere Jim Heppel a hasi e punto ei den un dje vergaderingnan ku nos tabatin. E all inclusive concept ta wordo asina mal pinta cu at one point e ta casi insultante pa e hendenan cu ta traha den e hotel no. E ta casi humillante pa nan cu to the point cu un dje GM nan awe ta ta bisa cu nan tabatin cu bay duna session splica e hendenan cu bo sa trankilisa nan pasobra of splica nan kico ta pasando. Entonces hendenan ta sinti nan mes humillá of nan ta sinti bergwensa ku nan tin ku traha den un all inclusive manera kos ku nan traha ku un kriminal. I esei ta piká. Pakiko? E ta innesesario, e ta innesesario. Pakiko pone manera e hoteleronan ta hende ku no ta no kier partisipá den nos komunidat di un manera positivo? Ta esei ta loke nos ta hasi tur dia. Nos ta partisipá i nos ta kontribuí na nos na nos komunidat i nos ekonomia tur dia. Pero pakiko pone zona manera nos ta kontra e desaroyo den nos komunidat. Esei ta parti tampoko mi no ta komprondé, e ta sorprendé mi. O bo ta sinti ku esaki ta unikamente pasobra e gobièrnu ke tin kontrol riba e industria hotelero? Wèl, e lei ta pone ke ta duna nan demasiado kontrol. Mi, mi, mi ta, mi, mi mester suponé ku nan intenshon ta mihó ku esei. Mi mester suponé ku nan intenshon ta ku nan tin miedu di algu, anto nan ta sinti ku nan mester kontrol'é. Anto p'esei mi ta bisa warda un rato, pens'é, hasi un bon sondeo, papia ku tur hende, skucha di tur hende, inkluyendo hotelero. Atrobe nan ta e parti di mas grandi di e sektor industria di di turismo aki. Anto e ora disidí kon pa bai dilanti. Dus mi no ke bisa ku nan ta mal hende, nan ke poder so, pero e lei ta pone ta parse asina. That's it. Legalmente, legalmente kon kon e komunika den otro e ku bo ku bo pèchi i abogado? Bo sa e ta e ta un storia poko kompliká. Mi sa ku tin koleganan di mi ku ta representá AHATA i otro hotelnan a kuminsá duna opinion legal kaba den diferente fase. Si bo por hasi algu pa stòp e lei, si nan introdusí e lei, si bo por hasi algu pa sigurá ku bo posishon no ta bai kambia komo ku bo tin un vergunning kaba. I e di tres aspekto ta naturalmente si akaso por ehempel su hotel mester kuminsá pèrdè plaka pa via dje kambio di hotel aki, di e lei aki, si e por demandá gobièrnu pa e daño ke ta sufri a konsekuensia di e introdukshon di e lei. Mi ta kere e promé parti ta un parti poko difísil pasobra gobièrnu i nogmaals mi ta kere gobièrnu tin niun mal intenshon ku e lei aki, mi ta kere den nan mundu e koki ta mihó, nan tin e interes general den mente, na pecho, pero mi ta kere nan ta siendo un poko ondoordacht awor aki nan, mi ta kere ku nan mester tuma tempu pa reflekshoná un ratu i hasi un estudio, pero e pasamentu dje lei ta un proseso ku konstitushonalmente nan tin e derecho pa hasi e lei i bo no por stòp e. Niun hende por stòp parlamento di traha un lei i nan niun hende por stòp parlamento di kis un lei òf no. Una bes ku e ta un lei e ta hasié difísil pa un hues por toets e lei pasobra nos konstitushon no ta laga un hues dikta si un lei ta bálido òf no òf si e ta bon òf no. Hues no mag di dikta lei si e ta parti di nos konstitushon. Sinembargo, un lei por tin komo konsekuensia ku un hende ta wòrdu perhudiká di diferente manera, dependé dje lei. Den e kaso aki e por tin komo konsekuensia ku un kompania ta bai pèrdè plaka pasobra e ta limitá awor e kinan na 20% di e ta bai wòrdu limitá na 20% all inclusive. I den un geval asina, si nan por prueba ku e ta e konsekuensia dje lei i ku e lei ke wòrdu introdusí sin ku tabatin sufisiente research así, etsetera, etsetera, dependé dje sirkunstansianan, mi ta kere ku bo no por ekskluí ku un hues lo duna nan un kompensashon p'e daño i ku gobièrnu mester paga e kuenta. Esei tambe ta un aspekto ku mester wòrdu mirá den e introdukshon dje lei aki. Kon e ta bai expose gobièrnu dje Aruba na bo sa potensial claimnan i demandanan? Niun hende no ta papia dje esei, pero e ta algu ku bo tin ku konsiderá. Pasobra si bo ta bai hasi un stap òf purba trese un lei ku potensialmente por tin komo konsekuensia ku bo tin ku paga daño i perhuisio, mi ta kere ta na su lugá ku bo ta hasi un bon investigashon. na kiko bo ta eksponé bo mes e ora einan, pasobra at the end of the day, si esei pasa, ya, nos tin ku bai paga. O kiko ta e next step segun boso? Boso ta sinti ku, manera boso ta bisa, un di nan mi ta sintiendo fe di e mesa rondó aki ta ku no tin sufisiente estudio a wòrdu hasi. Pero tambe mi ta sinti ku no tin un negoshashon òf kombersashon ta tumando lugá den tur stakeholdersnan den turismo. Nos lo nos lo invitá esei, nos lo nos lo nos lo welcome esei. Dus pa nos mester mas conversacion, mester mas conversacion, Sí, mas claro. estudio. Esei ta loke exactamente loke nos ta pidi p'e. Mi ta kere, mi ta kere tin hopi, si mi wak mi ta involve awor aki pa dos siman, pero si mi wak cuanto actividad tabatin, cuanto reunion nos a mak mei den e ultimo dos siman aki, por mi ta casi tur dia cuanto email no ta pasa. Di repente el a bira urgente. Sí, e úniko kos ta ku mi ta wak ku segun esei tuma lugá den otro banda dje mesa tambe, pero entre e dos partidonan kasi no tin komunikashon. I esei, kiko e motibu p'esei ta mi no sa. Ami ta wou a get involved den e situashon. P'esei bo ta mira tur e advertorialsnan den korant. Sí. Di repente bo ta mira un advertentie yen di tèks, otro advertentie yen di tèks, un bai bin bai bin. Esei pa mi ta demostrá ku nos no ta sintando huntu na mesa, nos no ta papiando. Ami ta kere ta momento pa bezinning, no? Mi ta kere momento ku un hende mester bisa tende tur hende eventjes stil zita, basta ku e un pone un ceasefire un rato, ban stop e koki, konta te djes kalma un rato i ban papia over dje koki, ban hasi research pasobra Tom esaki no ta manera mi a bisa. Esaki no ta lei di right hand drive ku lei di tinted glass no. Esaki ta dealing ku 90% di bo ekonomia i mi ta kere e ta merese propio atenshon. I manera Paul a bisa no tin un krisis aktual. No. No tin un krisis. Riba e topiko aki. I laga nan hasi un independent study. I nos ta referi na un study ku eigenlijk manera nos ta desea ta bisa ku let it be. Pero laga un otro kompania hasi, nos por hasié konhuntamente tambe, pero pa duna tempu pa wak ey, is this the right decision to make? Pasobra e meresé esaki, pasobra e ta un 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 desishon masha grandi mes pa gobièrnu hasi. Tin tin ehèmpel na otro isla, kisas otro isla ku a hasié òf ku no a hasié ku nos por mira komo referensia? Kon otro isla ta handle e koki? Nos han di mas ervaring. No, mi mi no ku ami sa. No cu ami sa di mi cliente tin hotel den diferente isla den Caribe y rond di mundo. Ami no conoce niun, mi no haya niun informacion, simplemente ke no ta asina, pero ami no tin niun informacion y niun motibo pa kere cu e otro islanan tin un of otro ley pa bisa prohibi all inclusive awor aki. Wel, al contrario, Corsou awor aki. Corsou awor aki. Nan ta bezig ta recruit all inclusive. Pasobra e ta un bon forma pa yega pa hende cuminsa drenta na Corsou. Kòrsou tin niun restriction, in fact nan ta beami, nos ta bezig i nan ku un kliente, nan tin un grupo ku ta kai bou di gobièrnu ku ta fasilitá i e klima di invertí na Kòrsou ta sumamente faborabel, belasting, permiso pa trahadó, all inclusive nan ta beami, nan ta please tresele pa nos. Claro, nan situacion ta poco diferente cu di nos, pasobra nos tin hopi mas turista cu nan, dus nan tin e behoefte mas cu nos pa busca atrae turista, dus, pero e ta mustra si cu nan tambe ta bewust cu esey ta manera un tiki e futuro ora ki di, si, riba mercado. Ademas no tin, no, no tin un ehempel cu mi sa di djele di un isla cu a wordo perhudica pa motibu di all inclusive. Esei tampoco no tin prueba di un isla of un pais cu a wordo perhudica pa e motibu cu nan tin all inclusive. Tin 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 hopi raport si, mi mi tin cu cori of mi tin cu corigi esi antik, tin diferente raport asi den añanan sesenta, setenta, ochenta bin ariba di efectonan di all inclusive. Bo ta wak cu por ehempel riba cierto islanan E all inclusive tabatin un afecto negativo riba nan landbouw por ehempel, pasobra e all inclusive nan ta yega y nan ta stop di cumpra berdura localmente, fruta, pesca, y nan ta cuminsa trece djifo pasobra nan no tin consistency, bo sa e ta zona e ta zona straño pero ora nan pone un tomate riba un buffet e mester ta bunita e no mag ta un tomate poco mas chica. I e tipo di kosnan bo ta haña hopi resultado si bo buska e raportnan ku e ta ta afektá e foral e landbouw i e visserij di. Islanan kaminda all inclusive tabata drenta masalmente.